قد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. صدق الله العظيم. بلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Sukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada engkata hadere di malam kedua atas berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta Ribba binti Malloco. Nennia pada paddoangetta makkutoparo pada appalanna bacata, tatteppai lao ri alena arwah almarhumah, nawedding mancaji laleng asalamakeng ri sesena, jaji laleng addampeng pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Wiring anyameng-nyamengeng ki lalenna kuburu'na, mabelle pole ri amanenna passessanna kuburu'e lettu matu mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala dalam ridhonya, insyaallah dimasukkan dalam surganya, insyaallah. Salawat salam kita sampaikan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dan beliau almarhumah dapatkan syafaat dari beliau nanti, insyaallah. Bapak Ibu yang saya hormati, ri lalenna wettu cinampe'e, iyanaritu melo rampe-rampengekki adanna Puang Allah Ta'ala yang berkaitan dengan kematian. Riwakkedana Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." E sininna to mateppe'e, itauko ri Puang Allah Ta'ala nasitongeng-tongenna tau. Wala tamutunna, nennia aja mupada mate, illa sangadinna wa antum muslimun, sangadinna pada engka ri lalenna aselleng. Hadirin yang saya hormati, jaji pertama palettukekki, papahangki madeceng makkeda aga je yaseng mate. Mega definisi pengertian tentang kematian, tapi pada umumnya ada yang mendefinisikan makkeda ero riasengnge amateng iyanaritu massaranna tubuh kassara'e nennia tubuh alusu'e untuk sementara waktu. Jadi dari definisi ini ternyata iyaro yasengnge amate de makkeda massarang nyawae sibawa tubue selamanya begitu. Sehingga dengan pemahaman itu ripahang aja na iyaro paham-paham yang salah engkana biasa riengkalinga engka punna paham aga mate, aga buru, aga icalla. Aga pina kumate, callani detona urasai. Itu pemahaman yang keliru dan pemahaman orang-orang yang tidak sadar dan tidak mau melakukan perintah Allah. Nasaba magi nasakku mate ki aga pi detona irasa ki callaki. Padahal siaga egana riwayat rampe makkada iyaro matu narekko purani mate te massarang nyawana te sibawa tubunna. Ketika akan ditanya oleh malaikat, maka ada riwayat menjelaskan parewa iyaro nyawana ri jasadna untuk ditanyai oleh malaikat. Hadirin yang saya hormati, jadi padecengi pahatta makkada yero amatengnge hanya saranna tubuh kassara sibawa tubuh alusu untuk sementara waktu. Ada juga yang mengatakan bahwa yero amatengnge alileng pole ri onrong laingnge, lo ri onrong laingnge. Narimakkuannanaro alam barzah termasuk iyanaritu merupakan halte dari perjalanan manusia. Onrong alippangeng untuk tajengngi wettuewe lettukiwi kampong tongeng-tongetta, iyanaritu akhirat. Narimakkuannanaro ripahang makkada iyaro idi rupa tauwe beberapa alam yang kita lalui. Ada alam arwah, ada alam rahim, alam kandungan. Kemudian yang ketiga alam syahadah, alam dunia. Yang keempat alam barzah atau alam penantian untuk menuju akhirat, kampong tongeng-tongetta. Jadi dipahami juga makkada iye salu jampu, iye wajo e, iya limbangengnge tennia kampong tongeng-tongetta, kampong tongeng-tongetta iyanaritu akhirat. Sehingga narekko mate tauwe, aga nasa tauwe, rewe'i ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kembali berarti holeki. Narimakkuannanaro makkada gurutta, de' nagaga sessekale pada-pada to engke napahang sedde kampong melo'e najokkai, nisseng napparelluangngi corona ike de' napassadiangngi alena alat-alat yang bisa dipakai di onrong engke melo najokkai, tempat yang akan dituju. Narimakkuannanaro kampong tongeng-tongetta ternyata iyanaritu akhirat. Aga engkewe pakkakkasa weddingngi ipasalamakeng iyanaritu amala, amala madeceng. Iyatu nakkada Puang Allah Ta'ala ki lalenna Akorangnge, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pancaji amatengnge nennia atuongnge, atuongnge nennia amatengnge sarekkuammengngi nawedding pada napadecengi amala'na rupa tau. Hadirin yang saya hormati, kemudian selanjutnya dengan kematian itu, Allah akan menampakkan rahasia-rahasia dan kebenaran hakiki. Jadi, dengan kematian itu Allah akan memperlihatkan kebenaran-kebenaran. Ya. Bahkan sebelum orang meninggal, jadi gana rahasia-rahasia Allah perlihatkan. Banyak riwayat yang menjelaskan itu. Maka dari olo de'na panassarang nyawana tuwe sibawa tubunna pada saat dia sakarat, ipitang sege egana rahasia-rahasia. Bahkan ka sesanna de gurutta rampe makkeda nigi-nigi tau malasa na iyaro tinitewe iyanaritu orang-orang yang sudah meninggal, itu seddi alama, seddi tanda-tanda macawe-cawe ni itu. Jadi ku malasa-lasaki netika tulu-tulu manenni sempung lolota, engke maddiolo, padecengi olotta, padecengi tentuatta. Ya, cawe-cawe itu, tapi tidak berarti itu sudah mutlak, itu sebahagian tanda-tanda harus nasang de gurutta. Engka mato pura biasa termasuk sahabat kita semua pura malasana, pura nengkalingai caramaku, jokkani sitakkana naseng ustaz, nulle manyawe awe na tu iya. Kade maging magangare naseng iyaro caramata biasa makkeda kuto malasana. Ikatulu-tului keluargata ero to matewe, cawe-cawe ni na iya pura ka malasana. Egana ero sempuloloku pura wita. Jadi itu tanda-tanda harusu engka matu haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda de' gaga wedding lamperi tambai umuru'na tauwe sangadinna parellu duang. Pamegere lo dua ta. Alhamdulillah engka mopi sehat-sehat. Tapi ya ada juga yang sudah Nakatulu-tulu alena makkuro tona mettana, innalillah. Hadirin yang saya hormati, narimakkuannanaro rahasia-rahasia Allah perlihatkan sebelum orang meninggal. Pura tu rampengaki makkada, iyaro narekko melo massarang nyawana siawe tubunna ifitang rahasia-rahasia Allah, termasuk ifitang tauwe suruga, ifitang tauwe ranaka. Tapi kadang ada gurutta narekko to lise suruga melo mate, aga ifitang yolo ranaka. Narekko to lise ranaka melo mate suruga yolo ifitangngi. Sehingga dengan demikian, kadang ada gurutta aja nancaji ukuran narekko madang ite keadaanna. Biasa tenita rekko madang, iya miro biasa mancaji keputusan na menurut sesanna ero to, kada we itu makessing iya laleng kamatenna yanu. Wettunna madang mecawa-cawa, cabberu, manyameng irita, engka matoro yanu pammasiji, alena tippakku masiji, mattimpa masiji, melo mate, mana kasessa irita, itu bukan menjadi ukuran. Tania ro mancaji ukuran, tapi makkedana gurutta menjadi ukuran maga wettunna magala. Ku makessing iya sumpungenna sibawa Puang Allah Ta'ala, siwolong-polonna padanna ripancaji. Yakin pasti to riamasei iyatu. Aja nairita ri wettu melo'na massarang nyawa sibawa tubunna, nasaba magai dan ri gurutta wedding jaji to engkewe lise ranaka manyameng irita wettunna melo mate, nasaba yakin dan percaya de'gaga to de'gaga decenna. Iyaro Puang Allah Ta'ala de'na gau bawa ri atanna. Narekko engka deceng pura napegau, wedding jaji, makkedana de gurutta iwere memenni ri lino ri wettu madanna. Pak, nami tarongeng, de to gaga laleng napusalamaka lettu mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala, nasaba cedde mi decenna. Ala memenni anyameng-nyamengeng memenni. Makkutaro ko madeceng, to madeceng melo mate, irita masessa itu manrasa-rasa. Ajaki makkedai to masalah iye, to icalla iye, dan seterusnya, dan seterusnya. Tapi yakin, narekko iyaro na makessingmi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, siwolong-polong pada ripancaji, yakin tu. Sebab magai wedding jaji akatassalanna, ya, dan pengemettoni ri apa, icalla memenni ri Puang Allah Ta'ala, ala memenni pa to melo ipassalama lettu mangolo ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang saya hormati, biasa to itu rampe makkada, itu caritana iyaro to narekko dua to massamang madang, to panrita sibawa pungga parampo. Iya to panrita marissa irita massolla-solla makkawai-kawai, punggawa parampo, punggawa pangettenna sitenna-tennanna. Makkadani nak gurunna iye pangewe, maga miti di bosta. Iko ro anre gurummu ero muacceri ro. Pammasiji lima wettu, Senin Kammisi de nengka nataleppe, tahajud na makkuto. Elo mate sessana ro massolla-solla makkawe-kawe. Makkuto miru gurummu iko muacceri, koro idi punggawata. Tenna sitenna-tennana. Iyaro yaseng punggawa. Kasi iyanna anak gurunna to panrita, lo massempajang sunna, pada lo massempajang sunna melo doang. Puang, pare mani kasi iyewe to dua madang mabbicara, Puang. Narekko de gaga kejelasan ri lalenna iya wettu, Puang, ala massia-sia na mabela te de gaga sompaki ki lalenna kampongnge. Itarima pe rello duanna iyewe onna anak gurunna to panrita. Lesu cinampe magala maccerita anna ya foto madang. Itanaini to panrita ke anak gurunna, Pung. Aga passessanna Puang Allah Ta'ala, namasessa irita kadatta, massolla-sollaki makkawai-kawai. Makkeda iyaro na to panrita we anakku, de gaga paccallanna Puang Allah Ta'ala, de gaga passessanna Puang Allah Ta'ala. Magi pale na to massolla-solla makkawai-kawai, naseng witani onrokku ku suruga, neke de'pa nadafi wettunna. Ya, makkeda tanre gurutta kemungkinan besar narekko to panrita melo mate massolla-solla makkawai-kawai, to panrita tidak banyak jalan, banyak duduk, sehingga akka ajena sue limanna de'pa nagenne. Pak, de'na mate seddi to narekko de'na genne maneng, termasuk akka ajena sue limanna dan seterusnya. De'na mate to narekko de'na cappu maneng pura najjanciangngi Puang Allah Ta'ala. Termasuk iyaro kempanna barre'e, litere'na wai, sehingga biasa narekko engka to malasa, tempu cani manre. Genne'ni jatana. Tapi defa nagenna jata waena tama mofa infus e. Neke narekko cappu toni jata waena namu infus catoni tama. Yakin narekko mappakkuni keadaanna, buka saja. Pada pakessingi olotta ri Puang Allah Ta'ala, arahkan mangolo ri Puang Allah Ta'ala, pada pakessingi paringaratta ri Puang Allah Ta'ala, pakessingi sahada'na iyaro to madang. Naccappuri kalimat syahadat. Pak, nigi-nigi naccappuri kalimat syahadat, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, jaminan akan dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro parellu pada padecengi keyakinangnge. Tentuangnge jangan kita hanya melihat apa yang nampak oleh mata, kasat mata kita. Kemudian itaneni iyonna ponggawa parampo. Aga tosi tareka'ta idi, Bos? Pak, beda tu ku ustaz sibawa. Nah, iyaro na ustaz e. Aga paccalanna Puang Allah Ta'ala? Iya tosi na. Tareka aga tapake, Bos? Natenna sitenna-tennatta. Aga penyameng nabbere Puang Allah Ta'ala ridi. Makkada de gaga tareka upake de itu gaga penyameng pole ri sesena Puang Allah Ta'ala utennang. Makkada magi tu pale to tennang nasaga huwala kedo nengka manenni gagana te tanreka. Lah, aga-aga pura mini tanre sehingga de nulle kedo. Masya Allah. Hadirin yang saya hormati. Jadi, iyaro narekko melo massarang nyawana te sibawa tubunna, di situlah dinampakkan oleh Allah rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nennia iyaro idi orang-orang yang ada di sekitar paggurunna gurutta, bagaimana mengarahkan itu. Tetap ingat kepada Allah. Makkutoni tu monro narekko madang ite setangnge, makkeda gurutta benengngi rite ro setangnge, nalillingi sulara, nalillingi wajaju. Batena untuk goda iyaro to meloe massarang nyawa sibawa tubunna. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dengan kematian itu Allah akan menampakkan rahasia, apa, rahasia-rahasia dan akan menampakkan kebenaran hakiki. Hingga narekko mate tauwe, iyanatu ilalenna akorangnge pada nahuada lapong to mate, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddaqa wa akun minas shalihin." Magai nahuada fa nitani atongangengnge. E, fafarewaki kasi cinampe. Loni lesu mancaji to madeceng, meloni lesu massidekka. Tapi tidak ada jalan yang dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya gurutta maladde tu hikmana de'na itarima paddoangenna to mate ri Puang Allah Ta'ala. Pabbenengngi itarima paddoangenna to mate ro melloi rewe cinampe untuk mapegau deceng lesu massidekka. De'na gaga idi ana'e, de'na gaga idi to mammanae runtu mana. Pasti lesu nabalu maneng. Pak nitani makkada we mappakku bale sengi massidekka. Mappakke sengi sekke. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Fafarewa ka cinampe. Lona lesu massidekka. Berarti dengan permintaan lo massidekka, benengi were wettu i cappu maneng dare. Cappu maneng oto ya manenna ro pura napapole napa dia habiskan. Hadirin yang saya hormati, narimakkuannanaro. Sebelum ini terjadi pada diri kita, kematian menjemput kita kembali kepada ayatna Puang Allah Ta'ala. Sininna to mateppe. Tauko ri Puang Allah Ta'ala na sitengah-tengahna tau. Aja mate sangadinna engka ri lalenna asenna. Narimakkuannanaro, maka depa nasserana anre gurutta dari wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja mumate sangadinna engka ri lalenna asellengengnge. Paling tidak ada dua yang perlu dipahami. Nomoro seddi, aja mumate sangadinna engka ko ri asellengengnge. Aja mumate sangadinna makessi pitentuammu lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Narekko masalah tentuatta ripadduai Puang Allah Ta'ala, masolakki. Narimakkuannanaro, padecengi keyakinatta, padecengi tentuatta, de'gaga mappatuo mappamate sangadinna Puang Allah Ta'ala. De'gaga wedding yonrong marellau sangadinna Puang Allah Ta'ala, de'gaga wedding risompa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Tegi-tegi monro, narekko pole mate pasti naruntuki. Madeceng tentuatta ri Puang Allah Ta'ala. Jangan karena situasi dan kondisi, dengan banyaknya informasi-informasi yang kita dengar, yang kita lihat, menyebabkan kepanikan terjadi pada diri kita yang berujung kepada tidak tenang kehidupanta, ujung-ujungna lasa polena. Narimakkuannanaro padecengi ketenni massetta tentuatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Aja mumate sangadinna engka ri lalenna aselleng. Sehingga sering saya sampaikan, baja nasangadi natujuki lasa, silakan berobat, naikia padecengi yolo pahatta, padecengi yolo keyakinatta. Pa mega tau rimunri purana berobat, ternyata dia sembuh dari ucapannya, keyakinannya melenceng, benengi de upole wa rumah sakit, de wajjappa, masolani. Narekko benengi tenni anu pureka de wajjappa, masolaki itu, mappadoni itu asenna. Itu adalah, semuanya adalah sebab. Nasaba akuasanna Puang Allah Ta'ala. Bolehka marumah sakit napajjappaka Puang Allah Ta'ala. Semuanya bersandar kembali kepada Allah. Nasaba yanu mello duangekka, nasaba saba'na yanu napajjappaka Puang Allah Ta'ala. Semuanya kembalikan kepada. Kemudian yang kedua, aja mate sangadinna engka pura lalenna asellengengnge. Aja mumate sangadinna makessingpi sempajatta. Iyamitu selleng tu makessingi sempajanna. Islam itu singkatan dari lima waktu sitongenna tu. Islam, Isya, Subuh, Loro, Asara, Magribi. Islam. Iya ku kau selleng nasa lele nasa pajang Isya, Subuh, lettu Magribi, napigau cing Islam sana selama. Lennye Isyana. Engkasi massempajang Isya, de nassempajang Subuh, Pak, mungkin metta maddomeng, labe, wettu Subuh e. De natu nakkeda Islam. Ilam. Seng Subuh e. Jadi, yasengnge Islam, makessippi sempajang. Ina kada Puang Allah Ta'ala. Aja mumate sangadinna engka pura lalenna asellengnge. Terus selleng tongeng-tongeng, madeceng sempajang. Kenapa Allah napatu-patuki makkuro? Sebab engka haddese'na Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah." Na iya mula-mula kiparessa esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sempajangnge. Narekko makessing sempajangnge, macce maneng ero amala-amala ibadah laingnge wedding makessing. Naika narekko sempajangnge masalah, pada salama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimis shalah." Ternyata sekarang dipahami aqimis shalah, pakkedde sempajangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Patettongi towermu." Ini perumpamaan. Coba ni gare, namu HP maga solina ipake, mega pulsana, tapi degaga signal. Magi na degaga signal, tidak ada tower. Iya, ko degaga signal, matteleponki aga nako? Nomor yang Anda tuju di luar jangkauan. Jaji de nalettu. Makkutoro narekko de namakessing sempajanna tena mate, sibuki melo duangi de nalettu. Nomor yang Anda tuju di luar jangkauan. Ada salama. Pusai. Tapi ko to makessing sempajanna, insya Allah, apapun yang diniatkan akan sampai. Pada matu iyaro telepongnge HP. Namu HP sempo ta 150 sebbu. Tapi makessing jaringangnge, tama maneng. Tapi HP so 50 juta, tapi degaga jaringan. Hadirin yang saya hormati, narimakkuannanaro pakkedde sempajatta. Iku lino iya irita, oh, irissa baca. Iku towerna tellu mi tianna berarti Indosat tu. Iya ko, Pak, Telkomsel. Idi sellengnge fakkedde towermu lima tianna. Sempajang lima wettu. Iya ko makessing sempajang lima wettu te, siapapun yang mendoakan kita akan sampai. Bahkan setiap waktu umat Islam berdoa, lolongettoki. Narekko engka to baca paddoangengnge, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ini doa setiap hari Jumat, de' nassa katobbana to makkatobbae, ku de' nabaca iya. Berarti setiap waktu Jumat, seluruh dunia hati kita dapat pahalai. Masya, cennya anakta bawa, cennya turunatta bawa, ahli warista, keluarga, semua umat Islam yang membaca doa ini, ku makessing sempajatta, ilolongeng maneng iyaro paddoangeng. Masya Allah. Dari makkuannanaro, saya de' nu bata-bata, de' nu batti. Kita yang hadir ini adalah jamaah Masjid Idul Karafi rahmatullah lima. Makessing massempajang. Amin, insya Allah. Tapi saya harapkan kita menjadi mubalik-mubalik untuk keluarga kita. Iyaro de' kan inri masjid. Atau ro de' nassempajang, patalingai. Supaya leppe manekki, Pak. Iyaro je masalahna ku cara mamake, to passempajang mi acara mang. Pada maneng tu idi, tapi harapatta idi, wedding tu maccarita-carita tu dah putus de boleh ku di mana-mana. Palettu-palettu iro pura tengkalinga, sarekkuammengngi wedding engka patiruanna ro sempung lolota. Hadirin yang saya hormati, seperti ini barangkali yang sempat saya sampaikan. Mari barakka Puang Allah Ta'ala kehadiran kita di malam kedua ini. Alena tomatoatta almarhumah, dampeng atassalanna, paleccu-kiccung iya manenna appalang madeceng ke pura napigau selama hidupnya. Nisagenayangeng kuburu'na, icakkari kuburu'na, iwereng kenikmatan-kenikmatan yang ada dalam kubur, insya Allah. Menghadap Allah dalam ridhonya, dimasukkan dalam surganya. Mari kita tutup takziah kita dengan bersama-sama membacakan surah Al-Kautsar tiga kali. Tutup dengan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika. Inna a'tainakal kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekian dan terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Preview.